Намылуугары күзки жарыктаг болуу кийиннен өкөмө харчылан каз бирдилере бээлеринин тирестеринен керексир жарыктарынан түбүгүрөлөр. Камагатта олорор эдерия Роза Новгородова дойдутугар олохтоо ателье арыенүлөлөтөр. Тесиргер бу сала төгөскилле актүкүлөлү турун Нургиян Романова материалдан билсин. Үлэгай маныгы кетилдер таңас, сақа таңахын күндү түйлэгі тиги. Бу күрдік иіс қая бағар көріңін кыры-кырылан сағалабыт Роза Новгородова ателиета күн бүгін нәхеленияға ағасты күлелі тұрар. Кене бизнеске баста кетіреген бұлырын жарықтақ болу кейіндің өлбіта. Маңнай ұта сүйіз бейін 2-тіхінші солковай көрілібіт субсидиянан естенерген адылақ тұттар тәрелін қатшымын. Тіреген үлінерер предприниматель қыз бұйыл тағаны саңа естенер машиналары ылыммыт. Бұл түйтігер скорняжный машинкалар. Быйыл боллар. Это бусаңа алыбыт. Августан кысты кенине түлеага тиген сагалыр балак бите. Түлеак таңы өксүн норканы тигерге жеңсепте алыбыт се, онна кожаны мие тигер. Үс оғылақ ие Розалия бизнес партнердіра әмие әдер иелер Айына Уонна Клементина. Сылары егер туз бейлерін бочардарынан әлбе қақсанақ таңағы сабы дикпет кіргіттар жек әргенге әбей доход кереліттен үлелері да тақсылақ. Түләқі өрінім, онатын самай тұғаден от коллективна етігерге өрінде біт қаста олым біт. Сылай мұнна тұғынан ағалалар еті қылағынан. Олынты мұны үйен оларындарын қоббан бар дикпет біт қаста закағы. Таңыз тігәтші кіргіттар қачыстыбаға оқтобы дилдер. Тігер материалларын үксігер келиен бәйеті ағалары бет. Үлелерін іс қоғауна сыры ақсын арылан, білігін қая бағар әргер бет күхіңі соны саңардан еккес тұңылар. Қалабыра бұ әрге Норковай шуваны ағал бұттары, материалына материалына маңы күхіңі парка тіктер бұттары. Егер бұлғаны Онна мандык полностью бу саңа сагыл агалар капшонугар мандык. Бир сагылта. Кенедер билген жогос косколоролор. Салгы сайдар багаттан эдер предприниматель Роза Новгородова кийин коң истендер мастерской туттар багалак. Онуга республика баалыгын кыраныгар кыттан түмүгүн күйтө сылжар. Нургиян Романова, Александр Адамов, Саха телевидениете, Намылууга.